Father said that I would give you silver or gold, or that you would never feel the fire or shiver in the cold. But I did say you'd never walk through this world alone. And I did say, don't make this world your home. I didn't say that fear wouldn't find you in the night, or that loneliness was something you'd never have to fight. But I did say I'd be right there by your side. Thank you, sweet Jesus. And I did say I'll always help you fight. 'Cause you know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time. You have been. As I was praying for the theme of 2026, I was reading John chapter 2, and it says, "This beginning of the signs of Jesus he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him." I declare that 2026 You have he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him. I declare that 2026 will be the year of God's glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. The word glory is mentioned over 600 times in the Bible. Moses cried out to God and he said, "Lord, show me your glory." And Jesus is the total embodiment of the glory of God. The Bible says that he was full of mercy and truth. In 1 Corinthians chapter 10, verse 31, it says, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the glory of God." In the book of Habakkuk, it says, "For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water cover the sea." Sing Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Yeah, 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 yeah. Jiova na yaloqu. Io, na ka kece ga sa tu e lomaqu me vakavinavinaka ki na yacana tabu. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu, ia mo kakua ni guilecava na nona ka ni loloma kece ga. Ka tikina, tikina e tolu. O koya sa bokoca na nomu ivalavala ca kece ga. O koya sa vakabulai iko mai na kemu mate kece ga. Da vakavinavinakataka mada na Kalou oqo. Haleluya, nona loloma, nona yalodina ena mataka vinaka ni siga nikua. Imanueli, Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere se ko yalolailai. Waraka tiko nona veivakabulai. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, Imanueli, Koya, da laveti koya, da vakavinavinakataki koya. Vanua eda duri kina ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Da laveti koya, da laveti koya. Vakavinavinakataki koya ena vanua duri kina ena mataka ni siga edaidai. O io, o ni cecere, o ni cecere. O ni cecere, o ni cecere. Haleluya. O, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Keimami tacake vei kemuni na neimami Kalou ena mataka nikua. Ena yalo e vakavinavinaka na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami lako mai, keimami laveti kemuni cake. Ni sega tale ni dua e tautauvata kei kemuni. O ni sa rui cecere, o ni sa rui kaukauwa, o ni sa rui levu, o ni sa rui vinaka, o ni sa rui savasava na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou, nomuni vosa e kaya, ena yaco na gauna ena tekiduru vei kemuni na duru vakayadua kece ga. Mai lomalagi e cake, i vuravura kei na ruku i vuravura e ra, ka ra na vakatusa na yame kece ga. Ni sa i kemuni duadua ga na Kalou. Kemuni duadua ga na isau ni vakatataro. Kemuni duadua ga na iwali ni neimami leqa. Kemuni duadua ga na vu ni neimami vinaka. Kemuni duadua ga na neimami drodro. Kemuni duadua ga na neimami uluvatu. Ena mataka ni siga edaidai, keimami lako mai vei kemuni na Kalou ena mataka nikua. E matata vakavinaka vei kemuni na bula vakaedua e duri e dabe. Ena mataka ni siga edaidai keimami vakavinavinakataka ni nomuni vosa e kaya, lewe rua se lewe tolu eratou soqoni vata ena dua na tikina, o ni sa tiko kina. Vinaka vakalevu na Kalou ni kemuni, o ni dina cake vakalevu mai na ka e rawa ni keimami tara, na ka keimami rawa ni raica. O ni tabogo wale ga ena mata vakayago, ia o ni tiko vata kei keimami. Ena mataka ni siga edaidai keimami sa vakacabora vei kemuni na soqoni vinaka oqo, Turaga, ena mataka nikua. Soqoni vinaka baleta ni o ni tiko kina na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, keimami sa kerea ni na ceguva, ni na lumuta na veigacagaca lelevu lalai taucoko ni soqoni. Keimami sa veiyalayalati vata kei kemuni ena mataka nikua, ka taucoko ena vakayacori, Turaga. Ena mataka ni siga edaidai, o ni na laveti, o ni na vosa vinakataki, o ni na vakaturagataki duadua ga kina na neimami Kalou. Keimami sa vosa ki na veiyalo cala kece ga. Sega ni vaka na lomamuni era tiko ena vanua ni soqoni oqo. Era na via mai vakataotaka, vakasosataka, vakacacana na neimami veiqaravi vata kei kemuni. Keimami sa vosa vei ira nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu kei na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, me ra vagalala ena loma ni vale oqo ena neimami bula. Keimami solia vei kemuni na galala, Turaga na Kalou na Yalo Tabu. Mo ni toso, mo ni vosa, mo ni cakacaka ena siga edaidai ena soqoni oqo, baleta e soqoni oqo e nomuni ena siga edaidai. Vinaka vakalevu tale ga. Keimami sega ni guilecava na nona bula na italatala qase ena vanua cava e veiqaravi tiko mai kina ena siga edaidai. Keimami sa kerea na nomuni veivakaukauwataki, na nomuni veiceguvi, na veiceguvi kei na veilumuti vou ni Yalomuni na Yalo Tabu. O Turaga, ena nona bula ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na gauna vinaka oqo, keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Keimami sa vakalesuya lesu vei kemuni na rokovi, na lagilagi, na dokai, na cecere kei na vosa vinakataki me nomuni. Keimami cuva ka masu vakacacabo ena yalo e vakavinavinaka. Masu sa cabo, sega na yaca tani. Yaca saka duadua na Luvemuni o Jisu na neimami Turaga. Yaco me neimami iVakabula vinaka talei dina, dauloloma duadua ga. Emeni, emeni. Meda toro sobu na noda idabedabe. Praise the Lord. Hallelujah. Na iVola Tabu e kaya vei keda ena Tiko mai na Lekutu, tikina e 13, kaya vei keda, wase 13, kaya vei keda na iVola Tabu: Ni sa sega ni tamata na Kalou me dau vosa lasu, se luve ni tamata me veivutuni. Na ka sa kaya ena cakava, kei na ka sa vosataka ena vakayacora. Hallelujah. Da vakavinavinakataka ni Kalou ya, ko e sega ni dau vosa lasu, ka ena tukuna ena cakava. Sega ni kila na cava e kaya vei iko na Kalou. Dua ga na ka au via kaya vei iko, na ka e kaya ena vakayacora ena siga edaidai. Hallelujah. Au taura tiko na gauna oqo meu veikidavaki tiko vei keda. Hallelujah. Vei keda taucoko na dabe tiko na loma ni vale oqo, kevaka o iko e dua o sa qai lako vakadua mai, se dua e sureti iko tiko mai, sa taura tiko na gauna oqo ena vukuna na italatala qase, ena vukudra na qase, talatala veivuke vata kei ira na lewe ni lotu, me keimami kidavaki kemuni nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki ni rawa ni vakatulewataka mo gole mai meda mai veitokani vata ena mataka nikua. Mai na zone 1, ina zone 47, oka kina isoqosoqo lotu mai Tovata. Da sa veikidavaki tiko nikua ena yaca talei. Dua mada noda vakasausau ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Sega tale ga ni guilecava meda na kidavaki ira tale tiko ga na noda itokani era sema tiko mai ena Facebook Live ena mataka nikua. Keimami sa taura na gauna oqo ena vanua cava, se gauna cava o ni vakarorogo tiko mai kina. Keimami sa via taura na gauna oqo me keimami kidavaki kemuni nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Dua noda vakasausau, da vakasausautaki ira tiko na noda itokani era sema vata tiko mai vata kei keda ena mataka vinaka nikua. Au nuitaka ni da na dabe, na dabe ena nanamaki. Haleluya. Emeni. Praise the Lord. Kalou e tiko vata kei keda. Emeni, e? Na Kalou e tiko oqo. Rogoca o koya e dina cake vakalevu mai na ka rawa ni o raica toka oqori. Tatarai sana oqo rawa ni o tara e dua. Se vakacava? Nona vuki na imawi e dabe tiko kina e dua, ena imatau, mai muri, i liu. Ia rogoca, na Kalou oqo o koya e tabogo wale ga ena mata vakayago. Haleluya. Ia o koya e dina cake vakalevu mai vei koya e dabe toka oqori ena yasamu. Haleluya. Au nuitaka ni da na lako mai, eda na lako mai ena yalo e nanamaki. Rogoca, na Kalou e dau vakarautaka na mataqali soqoni vaqo me rawa ni taleva e dua e tiko oqo. Au sega ni kila na cava o kauta mai, au sega ni kila na cava o lako curuma. Na ka ga au kila ni dau taleva mai na Kalou na mataqali soqoni vaqo. Koya sega ni dau mai rogo sere wale ga, sere se sarameke. Koya e lako mai baleta ni kila o koya e dua e tiko oqo e dodonu me sotavi, dodonu me sereki. Ia na nomu sereki, na nomu talevi ena vakatautaki ga vei iko. Haleluya. Koya e dodonu, e bibi ni da dau lako mai vua na Kalou, meda lako mai, eda lako mai na yalo ni nanamaki. Dau dua na ivosavosa eda dau rogoca vakalevu. Ni yalo ni nanamaki o koya e vaka e dua na buturara eda vakarautaka me rawa ni lako mai kina na Kalou me cakacaka mana, me sotavi iko, me vukei iko. Emeni. Au nuitaka ni da sega ni dau vakacalakataka na mataqali gauna vaqo. E levu na gauna da lako mai da dau vakacalakataka na mataqali vanua vaqo. Se vakacava? Koya da lako mai meda mai qaravi Kalou. Ia vuqa na gauna iko mai qarava tale tiko e levu na ka i loma qo. Talevoni, na ka vaya, e? Se vakacava? Eda veivuke me rawa ni da vakanamata vua na Kalou, e? Praise the Lord. Hallelujah. Eda na gadreva meda na via veimasulaki tiko ena mataka nikua. Da na sureta tiko eso na noda itokani. Eda na masulaki ira tiko o ira na lewe ni noda gonevuli era vakaitavi tiko. Ena qo na lewe ni timi ka ratou na matataka tiko na noda koronivuli ki na sotasota ni Coke, Coca-Cola Games, Fiji Secondary School Athletic Championship, e? Eda na sureti iratou tiko na nodatou gonevuli ke rawa ni ra gole cake mai. Da na gadreva meda na masulaki ira ena siga edaidai. Emeni, e? Hallelujah. Praise the Lord. Dua noda vakasausau, dua noda vakasausau vua na Kalou. Hallelujah. Emeni. Praise the Lord. Kei iratou na duri tiko e cake qo, koya eda na vakarau masulaki iratou ena siga nikua. E maliwai iratou tiko na mata vei iratou na ilawalawa oqo e dua na nodratou itokani na yacana o Ifereimi Bauleka. E lewe tale tiko ga ni timi ni athletic ni koronivuli. Ia o koya e sa na biuta tale tiko ga na noda vanua me sa lako ena konitaraki ni vuli kei na qito rakavi ki Japani me yabaki tolu. Haleluya! O, da vakasausautaka na Kalou, ya na ka sa cakava tiko na Kalou ena keda maliwa ena mataka nikua. Au kerea ke rawa ni dodo mada ga mai na ligada. Haleluya. Dodo mada ga mai na ligada. Da masu mai ena vanua o dabe kina. Haleluya. Da masulaka na nodratou bula na nodratou itokani, noda itokani. Era na vakaitavi tiko ena qito, sega ni rawarawa. Haleluya. Ia da lako mai, da gadreva meda vakararavitaka, da cabora na nodra bula vua na Kalou ena mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Da masu. Haleluya. Keimami tacake vei kemuni na neimami Kalou ena mataka nikua ena yalo e vakavinavinaka vei kemuni. Mami vakavinavinakataka na Kalou ni oni tiko oqo ena mataka nikua. Mami sa lako mai keimami cabora na nodratou bula na neimami itokani, era na gonevuli, era vakarau tiko na Kalou mera na vakaitavi ena qito ni Secondary School Athletic Championship, Turaga. Ka na vakayacori tiko, Turaga, Suva, Turaga, ena siga edaidai. Keimami lako mai vei kemuni. Mami sa cabora vei kemuni na nodratou bula. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veivakaukauwataki na Kalou. Na rara ni qito ya, vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni veiciciyaki. veiceguvi kina nomuni veilumuti. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou sa vakatusai ena loma ni yabaki qo ena vakaraitaki na nomuni lagilagi. Vinaka vakalevu na nomuni lagilagi ena demonstrate, ena vakaraitaki na Kalou ena vanua ni rara ni qito Turaga, ena vanua ni veitaucici Turaga, ena gauna eratou na veitaucici kina. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki, na nomuni veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu na Kalou na siga edaidai keimami sa vosa ina malumalumu, ina rere, ina tauvimate, ina yalo lailai Turaga, ina veiyalo cala kece ga era via vosa ki na daligadra, ki na nodra vakasama Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu keimami kila ni kemuni na Kalou, o ni Kalou dau cakacaka mana, o ni Kalou dau veivakurabuitaki. Ka e sega ni dau yacova rawa na neimami nanuma kei na neimami vakasama vakatamata. Ia na ka o ni rawa ni cakava na Kalou ki na nodra bula o ira na nomuni tamata. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na bula nei Ifereimi, keimami sa vakacabora na nona bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na katuba levu o ni sa dolava ena matana. Vinaka vakalevu na ilakolako ena lako kina. Keimami sa masu vinaka vakalevu na nomuni favor. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na yaco ni na vakayagataka na nona bula. Me sa yaco me sa idewadewa ni lomamuni vei ira na nona itokani ki na vanua Turaga o ni sa kaciva kina na nona bula. Vinaka vakalevu na Kalou na siga edaidai keimami sa lako mai. Keimami sa vakacabora na nona bula Turaga. O ira na luvemuni ena siga edaidai na itavi sa tu ena matadra. Na yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu ena siga edaidai me ra sa lako ena kaukauwa ena qaqa. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni keimami cuva ka masu. Vakacacabo ena yalo e vakavinavinaka ena yaca i Jisu na neimami Turaga. Yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Mai na siga Moniti me yacova na Lotulevu na ika30 eda na lolo ni Taniela tiko kina vakaisoqosoqo lotu. Oqo ena vuku ni vakavakarau ni Pastors and Leaders Conference e Nausori ena vula mai oqo. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula. Vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli ni Karisito vei ira era se yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vakacell, noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vakacell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Lotulevu ena 7 na kaloko ena yakavi, na sota ni turaga kece ena World Harvest Centre. Ena qaravi tiko na noda sota vaka mentor groups. Na mentor groups dua, rua kei na tolu, va, lima kei na ono, vitu, walu kei na ciwa. Ke o se bera ni lewena e dua na isoqosoqo ni turaga, e rawa ni o qai raici Qase Jone Kama, na iliuliu ni turaga ena World Harvest Centre. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu, wase ni koro 11, 12, 13 kei na 14. Siga Tabu ena macawa mai oqo, eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tiko kina na vakayakavi ni turaga kei na nodra vakacabori o ira na noda isolisoli ena mataka. Oqo, eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tiko kina na vakayakavi ni turaga kei na nodra vakacabori o ira na noda isolisoli. Na lotu nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina. Praise the Lord. Amen, e? Ikuri ga ni tukutuku meda na rogoca vata. Kila ni sa matata sara tiko vei keda na veika eda sa rogoca vata tiko ena mataka nikua. Veivakananumi tale vakadua ena vuku ni lolo, koya na ituvatuva ni lolo tiko qo ena matada. Ia, me tekivu ena siga Moniti me yacova na siga Lotulevu. Na Daniel fasting. Kerei na noda duavata ka da veitauriligataka vata na ituvatuva sa kacivaki tiko vei keda ena siga edaidai. Dua tale tiko ga na itukutuku gadrevi me vakaraitaki vei kemuni kece na turaga kei na marama ni yasana vakaturaga o Cakaudrove. Nomuni lotu vata ena vakayacori tiko ena valenilotu ni Lotu Wesele mai Nabua ena yakavi nikua ena 4 na kaloko. Sa kerei vei kemuni kece na marama mo ni qai vakaligaliga tiko yani ena coi ni ti. Cava li ga ke sa matata vei iko na itukutuku? Sega ni koya sa qai kacivaki oti qo, koya a vakaraitaki tiko vei keda. Emeni. Haleluya. Dua mada noda vakasausau. Au na gadreva meu na wasea vakalekaleka, vakarau tauri vei keda na isolisoli ena mataka nikua. Dau vinaka me dau wasei eso na dina me rawa ni na veivakararamataki vei keda. Se vakacava? Baleta na vanua kece e buto vei iko, qori e dau vu ni vakalevu tiko kina na tevoro. Na vanua kece e buto vei keda. Ia o na dau vakadonui iko kina, o na dau justify-taki iko tiko kina. Emeni. Ko na vanua buto ya e vinakati me vakararamataki. Ia na vuna e kaya kina na iVola Tabu, ni sa vakamacalataki na nomuni vosa, sa qai rarama mai. Emeni. Dau dua na sere levu dau vati qo, rarama levu ni Kalou na noqu cina boko tu, ni cila mai vei au oqo, me oti mada na buto, me rawa ni siga levu mai. A? Se vakacava? Dua na ka na levu ni buto e tiko. Ya na vuna eda dau veibaki kina, ya na vuna eda dau vala kina ena so na gauna. E sega ni donu vakavinaka mo vala, e donu vakavinaka mo vakadua, baleta e buto tiko e levu na yasana qori. Ena yasana ena gadreva me vakararamataki, se vakacava? Dua na veivakararamataki levu dodonu me vakayacori vei keda qo baleta na soli ka. Au dau kaya vakalevu, kila dua na ka na gauna ni vakavinavinaka, na praise, na ka qo, na bula ni vakavinavinaka, na ka taucoko. Ia ni gauna ga ni dau soli, a ko na yalo velavela era dro na gauna ni vakavinavinaka era curu tale mai. So e tukuni vaqo na soli ka, e via sota sara ga na vacava. A cava sa rui lako tiko kina vakalevu na ka qo? Emeni. Ia e vinaka meda vakararamataki, se vakacava? Emeni, e? Na soli ka e ka dina, soli ka e vakaivolatabu, na soli ka e vakalou. Levu na ivunau, levu na vakatavuvuli sa caka tu nikua me baleta na soli ka, sa rui vakadomobula sara ga. Aleluya. Au dau kaya vakalevu, ko e sega ni kila na bibi ni soli ka ke iko sega tiko ni kila na bibi ni ka e a caka mai Kalivari. Baleta na soli ka ya au a vakabulai kina o iko vata kei au. Vakacava ke a sega na soli ka ya? Keda qo dau tukuna kena ivosavosa, eda veituitui ga vaka-society eli. A? Ia da vakavinavinaka ya na soli ka levu e a mai caka. Rawa kina vei iko vata kei au meda rui ciqoma na bula ena mataka nikua. Kena ibalebale, na nomu dabe nikua vata kei na yavu levu ni noda vakabulai na tamata ya na soli ka. Emeni, e, iko dabe tiko nikua, baleta wale ga na soli ka, e sega ni rawa ni o cakitaka na soli ka ni ka, e sega ni rawa. Ka vakasamataka mo cakitaka, mo tukuna ni sega ni vakalou, e sega ni dina. Ia na nomu dabe tiko qo, ya na soli ka. A? Se cava? E dua a cici na sitoa, e dua na sitoa e Viti qo, se i Suva qo e a volitaki cagi tiko. Dua na sitoa i Suva qo e volitaki cagi. Sega ni volitaki na cagi, e soli wale tu vei iko. Mo qai complain-taka na soli ka, mo vosataka na soli ka, o sega ni kila ni nomu yavala kece ya na soli ka. A soli ka tiko vei iko na Kalou, soli cagi, soli bula. Me qai levu na gauna eda vosataka, eda complain-taka na soli ka. Emeni. E tabu, e sega ni dodonu mo vosataka na soli ka se o complain-taka na soli ka. Au dau tukuna vakalevu, e qo sa voleka tale ni oti, vosoti au. Au dau tukuna vakalevu. E levu na tamata era dau via mai lotu, sa dua na ka na levu ni nodra via mai lotu. Ena ka wale ga ra sa rabesitaka tu na mai lotu, e baleta na levu ni soli ka e caka tiko. Ia sega ni kila na ka ya, na nomu vinaka, na nomu bula e tiko na ka ya. Kei Kolosa wase 3 tikina e 23, au wasea ga vakalekaleka vei keda. Kolosa wase 3 tikina e 23. Kaya vei keda na iVola Tabu. Vosa o Paula vei iratou mai Kolosa, qai vaqo na ka e tukuna o Paula. Ia na ka kece ga dou sa kitaka, kitaka me vakarokorokotaki kina na Kalou. Kitaka mai na vu ni yalomudou. Cakava mai na vu ni yalomudou. Kila so na ka da cakava tu nikua sa casual wale tu ga, e? Se cava? Rogoca, au na tukuna e dua na vosa oqo. E sega ni bibi wale ga na soli ka. Na ka e bibi tale ga ya na ivakarau ni yalo o soli ka tiko kina. Iko rawa ni o vakataroga nikua. Sa dua na ka na levu ni ka o solia tiko, se cava? Levu ni teitei. Ia vaka e veicalati tiko vata kaya na lako ka o ciqoma tiko na ka e lako tiko mai. De lakolako turaga kei na marama. So na gauna eda soli ka wale tiko ga, eda sega ni qarauna tiko na ivakarau ni yalo o soli ka tiko kina. Emeni? Tukuna vaqo vei keda na iVolatabu ena Same wase 51, ni Kalou o koya sa dau vinakata na ka dina mai na vu ni yalo. Ni o mai soli, e sega ni yaco ga i kea na ka e cakava na Kalou, na 51,000 se na vica qori. E sega ni yaco ga i kea na vanua e raica na Kalou. Koya qai lesu tale o koya me lai raica o koya na ivakarau ni yalo o soli ka tiko mai kina. Na ka ena cakava lesu vei iko na Kalou e sega ni vakatautaki mai na 100. Rogoci au sara vakavinaka qo. Na ka ena cakava lesu yani vei iko na Kalou, baleta e levu vei keda qo, ni da mai soli eda nanamaki tiko na ka ena lesu mai. Se vakacava? Se vanua cava ena tadola kina na katuba qo? Aica? Ia rogoci au, na tadola ni katuba ya, se na kena lesu mai na ka ena lesu mai vei iko, e sega ni vakatautaki ena 100 se na 50. E vakatautaki ena ivakarau ni yalo o cakacaka tiko mai kina. Se vakacava? Dua na tiki ni Volatabu e tiko na Karua ni Veigauna wase 25 na tikina e 2. Karua ni Veigauna wase 25 na tikina e 2. Kaya vei keda na iVolatabu, rogoca na ka e kaya na iVolatabu. A sa cakava na ka dodonu ena mata i Jiova ko Amasaia na tui, ia sa sega ni vinaka taucoko na yalona. Sa raica? Kei, rogoca qo. A sa cakava na ka dodonu ena mata i Jiova ko Amasaia. Ia, na vosa ya na ia, na but. Na ia ya ni tiko i kea na vosa ya, o koya e cancel-taka taucoko na vinaka e vakamacalataki tiko mai cake. Koya e cancel-taka o koya na 100, na 200, na 1000, na cava soti ga. Kevaka e tiko i kea na vosa ya na ia, sa sega ni vinaka taucoko na yalona. Emeni. Rogoca, e sega ni bibi wale ga na soli ka. E bibi tale tiko ga na ivakarau ni yalo o dau soli ka. Kaya vei keda na iVolatabu ena Kolosa wase 3 tikina e 23, ka kece ga dou sa kitaka, kitaka mai na vu ni yalomudou. Qai tukuna vaqo vua na, vaqo na iVolatabu, me vaka vua na Turaga ka sega ni vaka vei ira na tamata. Levu na ka da cakava, da cakava ga ni rai tiko talatala, se vakacava? Ra rai tiko ira na tamata, da leqataka tiko na cava era kaya na tamata kevaka au sega ni cakava na ka oqo. Na iVolatabu e kaya vei keda, ka kece ga dou sa kitaka, kitaka mai na vu ni yalomudou. Sa ratou duri tu o ratou na veitacini ya. Eratou rairai vakatui kece na duri tu ya. Bulibuli vakatui, rairai vakatui. Ia e sega ni ratou dodonu me ratou tui. Sa vaqo o Samuela, vakacava ratou qo? Qai vaqo na Kalou, au sega ni dau raica na ka e raica na tamata. E au na Kalou, au raica na yalo. Emeni. Koya sa ka bibi tiko kina, turaga kei na marama, ni da dau soli ka, tovolea mo soli ka ena ivakarau ni yalo vinaka. Emeni. So qo e soli qai vaka e cata tu, e vakaruburubu tu, vaka e complain. Sega, sega ni dodonu me vaya. Ni da sa dau mai soli ka, e dodonu me da soli ka ena ivakarau ni yalo e vakarokorokotaki kina na Kalou. Kerea me da masu. Aleluya. Keimami lako mai vei kemuni na neimami Kalou ena mataka nikua, ni vakarau me keimami soli ka ena siga edaidai. Keimami kerea ni vukei keimami, keimami dikeva na ivakarau ni yalo i keimami. Se keimami cakacaka tiko ena ivakarau ni yalo ni vinakata se sega. Keimami kila, Turaga, e levu na ka era wawa tu me donu na ivakarau ni yalo i keimami, me qualify na ivakarau ni yalo i keimami. Keimami nanuma ga ni levu ga ni ka keimami solia sa dredre ni keimami vakadonui kina, keimami sega ni kila ni dua tale tiko na ka e bibi e salavata kei na soli ka, ya na ivakarau ni yalo. Au ni dau cakacaka kina na Kalou. Vinaka vakalevu na siga edaidai, vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni. Vakalougatataka na nodra bula era soli ka ena siga edaidai, vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Keimami masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula. keimami Turaga, me keimami toro voleka vei kemuni. Se vakacava na dredre, drakidrakiti ni bula, na veicalati, na bogi buto, vakatavulici keimami tiko ga na Kalou me keimami toro voleka tiko ga yani vei kemuni. Se kemuni ga Turaga na neimami drodro, neimami uluvatu. Vakaruru na gauna ni cava. O ni kila, o ni raica, o ni sarava na ka kece ga. Sega tale ga e dua na ka e dredre vei kemuni. O ni bula mai na tawamudu ki na tawamudu. Vinaka saka vakalevu na mataka nikua. Vakarau me keimami na rogoca na domomuni ena nomuni vosa. Vinaka saka vakalevu na vakatavulici keimami. Dolava na daligai keimami Turaga me keimami ciqoma, rogoca, maroroya tale ga na dina ni vosa ni Kalou na lotu na siga edaidai. Baleta na nomuni vosa ga e cina kina vei keimami, rarama ni neimami sala. Rokovi, laveti duadua ga na yacamuni Jisu na iVakabula. Dua tale mada na vakasausau vua na Kalou na mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka tiko vei iratou na matasere. Vuki mada vei koya e dabe tiko e yasamu. Kaya mada vua, vinaka vakalevu na yaco mai. Da raica sara na noda tiki ni Vola Tabu na mataka ni siga edaidai. E rua tiko na tiki ni Vola Tabu, dua mai na Vola Tabu Vou, kei na dua tale ga na Vola Tabu Makawa. E vaka tiko oqo na karua ni Korinica na kena wase 13. Da wilika taucoko mada na tikina e 4 kei na tikina e 5, rua, tolu. Ni sa vakoti ki na kauveilatai ko koya ni sa malumalumu, ia sa qai bula ena kaukauwa ni Kalou. Keitou tale ga, keitou sa malumalumu vata kaya, ia keitou sa bula vata kaya ena kaukauwa ni Kalou. Tikina e 5, dou dikevi kemudou vakabauta se segai, vakatovolei kemudou. Dou sa sega beka ni kilai kemudou ni sa tiko vei kemudou ko Jisu Karisito? De dou sa sega dina ni vakabau, vakabale ni vakabau ya na vakatarai se vakadonui. Da raica na Jeremaia 10:12. Sa bulia na vanua ko koya ena nona kaukauwa, ka vakataudeitaki vuravura ena nona vuku, sa tevuka yani na lomalagi ena nona yalomatua. Qo e rua na tiki ni Vola Tabu na avutaka tiko na noqu ulutaga na mataka ni siga edaidai, sai koya na kaukauwa ni Kalou. Noqu ulutaga tiko na mataka nikua, na kaukauwa ni Kalou. Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu, na kaukauwa ni Kalou e se bera ni veisau. Koya se bera rogoca, tukuna vakadua tale vua, na kaukauwa ni Kalou e se bera ni veisau. Ke sa kaya na iVola Tabu ni Kalou oqo e se bera vakadua ni se bau veisau. Kena ibalebale, nona kaukauwa, nona vosa, na veilumuti, na veiceguvi, e se bera vakadua ni se bau veisau. Emeni. Ke bale ni o dabe tiko na mataka ni siga nidai, qori na kaukauwa ni Kalou. Dina ni a lako mai na matai ni Atama, mai vakavuna me curu kina ivalavala ca. Qai da vakavinavinaka vei na karua ni Atama, se koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Mai mate, da vakanadaku oqo e vica na macawa sa oti, na kena vakananumi na vakatulewa levu a cakava o Jisu. Solia kina nona bula me colo na nodaru kauveilatai. Me cava? Me rawa ni basika tale kina e vei keda na tamata, se koya kaukauwa vata ga ya. Koya a sereki mai na imatai kei na ikarua ni vakatekivu. E vaka ga na ka sa cakava o Jisu, e vaka ga ni a sega na Vakatakila wase 3, na lutu, se the fall, kena vavalagi. Au taro tiko nikua, na cava na kaukauwa ni Kalou? Da raica mada na karua ni na slide. Na kaukauwa ni Kalou se koya e dua na kaukauwa, na kena vakaperitania na power se force or strength, vakiriki na dunamis. E vu duadua ga mai vua na Kalou, ka soli mai vua na Kalou. Me ira, vei ira na nona, me vakatakilai kina e tolu na ka. Dua, na nona lagilagi. Rua, na nona cecere. Kena ikatolu, na nona kaukauwa ena tolu tale na area. Dua, na cakacaka mana, se koya na miracle, na signs and wonders. Kena ikarua, na kaukauwa ni Kalou ena vakasevi ni tevoro se cakacaka ni butobuto, se koya na deliverance. Kena ikatolu, se koya na veivakabulai ena salvation. E rua na ikatolu ni veiqaravi nei Jisu ena loma ni tolu na yabaki ya, nona mai bula voli vuravura, se koya na vakasevi tevoro. Vakabula na mate. Cakacaka mana. Tukuna vaqo o Jisu ena Joni 14, tukuna o koya, "Greater works you will do than what I do when I go to the Father." Na vosa oqo, na kaukauwa kei na vakiriki na dunamis, e dua na power, se na force, se na strength. Ena vuna ni ko na raica na Vakatekivu na kena wase 1, e a buto tu na vuravura. Iko qai raica, raica na Kalou qai tukuna o koya. Koya sega ni tukuna o koya, mo rarama mai, mo rarama mai. Iko na wilika na vosa na tone ni vosa ya, cakava na Kalou na siga ya, na Vakatekivu, ko qai tukuna, mo rarama mai. O koya sega ni tukuna ga, mo rarama, mo rarama, mo rarama. Iko rawa wilika na Vola Tabu, na tone ni domo ni Kalou na siga ya, tukuna sara o koya, mo rarama mai. Amen. But o Setani a cemuri mai lomalagi. A Lusefa qai cemuri, Setani, koya e Setani mai. Koya e vaka mo lai, mo Setani mai na drau ni bele. O toro sara ga qo e cavuta na drauna. E cavu sara ga o koya, no more connection. Kalougata o kedaru ni lako mai na karua ni Atama, se ko Jisu Karisito. Mai mate. Me daru sema tale vua na Kalou. Ena vuna Aisea tukuna vaqo. Na Kalou na ligana e sega ni lekaleka me dodo, se na daligana me didivara me sega ni rogoca na noda masu. Aisea 59 tikina e 2 qai vaqo, e dua ga na ka e tawasei kedaru mai vua na Kalou. Se koya na cava? Na ivalavala ca. Sega ni lavo. Sega ni kakana, sega ni sulu, sega ni tutu. Tutu vakavanua, tutu vakalotu, se tutu vakacakacaka, e sega, e set sara tu ga. E dua ga na ka e tawasei kedaru. Ena vuna gona me mate kina o Jisu, o koya qai mai kauta laivi na kaukauwa ni valavala ca. Tosoga tani ena itotogi ni valavala ca. Qai tokitaki keda mai na vanua vakavalavala ca kei na veivakalougatataki. Ena vuna tukuna kina na Vola Tabu, ni o iko sa vakabauta ka vakatusa mai na gusumu, na Kalou e tokitaki iko mai na mate ki na bula, na butobuto ki na rarama, na ca ki na vinaka. Ena vuna ni o toso yani vaqo, ni sa voleka vei na valavala ca, na kaukauwa ni Kalou ena qai solia vei iko e tolu na ka. Dua, to convict you na ivalavala ca qori. That's sin. Kena karua, to convict you that that is the righteousness of God. E cala qori. Kena katolu, to convict you the judgment. Na veilewai. Ke ko na tara qori, qori e cala. Amen. So it is the power, the strength upon you, through you, and for you. Ni veibuli na Kalou, e buli o koya na tamata in a balance. Ni buli o koya na Kalou, qai buli o koya mawi, matau, balavu, lekaleka, levulevu, lailai, loaloa, vulavula, i tuba, i loma, me balance. Ena vuna manumanu vuka e rua na kena tabana, na waqavuka e rua na kena tabana. He created us in a balance. Vaka tale ga kina, e bulia tale ga o koya na valavala ca, na valavala veivinaka, na ka kece, baleta na Kolosi tukuna, ka kece e bulia na Kalou. Lomalagi, vuravura, ka kece, ko laurai, ko sega ni laurai. Na Kalou a buli ni bera na ka, a tiko tale ga ni oti na ka. Kena ibalebale, koya e bula mai na tawamudu kei na tawamudu. Na Kalou daru qarava tiko na mataka ni siga edaidai, daru masu tiko na veisiga, daru wilika tiko na nona vosa, na Kalou oqori e se bera vakadua ni se bau veisau. Emeni. Ke o tiko nikua, o sotava tiko so na dredre, o cola tiko so na, rogoca, vanua vinaka mai tiko kina nikua. Vanua donu sara ga, baleta na cava? Na kaukauwa ni Kalou ena tarai iko na mataka ni siga edaidai. Emeni. Ke o dabe tiko nikua, na kaukauwa ni Kalou e se bera vakadua ni se bau veisau. Da raica na Vola Tabu Makawa, a toso na Kalou na nona kaukauwa. E vakayagataka o koya e vica na tamata e digitaka o koya me vakatakilai kina na nona kaukauwa. Me kauta mai o Mosese na mana vakanitu, loma ni 30, 40 na yabaki. Sega ni 40 na siga. Tolu vakacaca na milioni a muri tu mai na siga na luve i Isireli. Liu tu o Mosese, Eroni, o Miriama. Tolu na milioni. Vakasamataka, sega na KFC, sega na McDonald. Se bera kece o DMC. Sa vavavi tu mai lomalagi na Kalou. Ei, e tolu vakacaca na milioni. Veimataka me vavavi tu mai, era qai yadra yani na mataka ni siga luve i Isireli, sa tu na toa vavi, ko tiko qo i Extra, Flagstaff, ko e 20 vakacaca tu na dola e dua. Ko na siga ya e free. E free. Tukuna vei koya tiko e yasamu, e free. E sega vakadua ni laurai na iVola Tabu na Vakatekivu ki na Vakatakila me tukuni vaqo, a sa oca na Kalou. A sa oca na Kalou na veitalevi. Au veka nikua na Kalou ya se koya tiko ga qo. Ke sa rawa ni veivakarautaki na gauna ya, e veivakarautaki tale tiko. Veitalia au sa cakacaka, ko ra vakarautaka. Na lavo rawati tiko loma ni rua macawa rua qori, lailai na ka vakarautaka tiko na Kalou. Vinaka vakalevu na gole mai na mataka ni siga edaidai. Da raica mada na bula nei Noa. Kena wase 6 na Vakatekivu. Tikina 6 tukuna vaqo, ni sa 600 na yabaki nei Noa, sa kaya na Kalou me curu loma ni waqa. 600 sara tu ga o Noa, sa kaya na Kalou, Noa, vodo. O Noa yabaki 480 sa tekivu tara waqa. 480 sa tekivu tara waqa. Yadra veimataka dau vakacacabo o Noa, Turaga, qo tamaqu. Dua na mataka ya qai vakacacabo yani, sa vaqo o Noa, Noa, au sa sega tale ni qai raica dua na ka e tekivu sa valavala ca. Noa, lako na veiulunivanua qo. Tara na waqa qo. Qo na kena balavu, qo na kena raba, qo na kena veitarataravi, qo kece. A vaka tu qo Noa. O yau, watiqu, o ratou na tolu na luvequ, o ratou na dui watina. Keitou lewe walu sara ga qo. E se bera na ituki, se bera na ivaro, ko sa tu qo e dela ni vuravura qo. Vakasamataka. A kaci o Noa. Kemudou na tolu, kemudou na veiwatini, mai. Tou sa na vakarau tara waqa. Lave ratou na nodratou iyaya, sa bau tiko rawa vei ratou, ratou taubale sobu i baravi, vaqo o Noa. Orai, e calo. Vaqo o Noa, orai. Tou bau e colo. Taubale tu ratou na veitacini ya, vata kei na dui watina ratou, ratou vakasama tu. I vei mada i vuravura me dau tara na waqa e ulunivanua? Kila so na gauna dau vinakata na Kalou me vakaraitaka na nona veivakarautaki, ko dau vakatarai keda me da cabe ulunivanua. Ke o via raica noqu kaukauwa, vakatara mada na ulunivanua ko lako curuma tu qori. Ei, taubaletaka mada na ulunivanua qori. Haleluya. Haleluya. Raica, au vakila tiko na mataka nikua, vica na siga sa biu tiko mai mo mai veitavi nikua. Sa masu tiko, Turaga, what is your... Au via kaya nikua na kaukauwa ni Kalou ena talevi iko ena vanua dabe tiko kina qori nikua. Ni bera ni oti na lotu nikua, e dua na veilumuti ni Kalou e sereka tiko ga na Kalou na siga edaidai me baleti iko. Na vanua iko yaco mai kina nikua. E so sega ni yaco mai nikua baleta cava? A digitaka na Kalou iko mo dabe tiko. Kena ibalebale iko sega ni vakacalaka. Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu, iko sega ni vakacalaka. Vakasamataka. 100 sara tu ga na yabaki na tara waqa o Noa, sa rai o Noa, sa tekivu tosotoso mai na manumanu. O Noa sega ni tara na heila qai kaci, ni toso mai kemuni kece na tiko mai Vanua Levu. Ni toso mai kemuni kece na tiko mai Rewa. Sega. O Noa ka ga cakava o koya, varovaro, tukituki, colacola, vakabira na glue. Tukuna vaqo na iVolatabu, Noah followed exactly what God said. No wonder the ark did not drown, because Noah obeyed and followed. Dua na ka vakadomobula qo na talairawarawa, se vakacava? E? E dina ni sega ni rawarawa toka. Ia mo talairawarawa tu mada ga. Na vanua ko tukuna kina na Samuela, na talairawarawa e vinaka cake sara mai vei na vakacabo isoro. Emeni. Siga ya, sa rai o Noa, sa ra toso mai. Toso mai. Yabaki 600 sara tu ga o Noa, 120 sa toso i loma. E sega mada ga ni kaci o Noa. Na kaukauwa ni Kalou e vakatawana na waqa. Au qai raica tiko nikua, au lako tiko raica na Titanic. Dou kila na Titanic? O Titanic, it was built for 3 years. Tolu ga na yabaki a tara kina o Titanic. Sa tu na technologies kece, na kokomea, na welding ka kece. Tukuni vaqo na iVola, ni na kena itukutuku, e 100 na pasidia, e 1000 e mate, e dua ga e bula. Dou kila na ko e mate? O Rose. E 1000 e mate, e dua ga e bula, ya na Titanic. Io, Titanic e dua ga nona voyage. Gauna ga e dola kina, biu kina i wai, vodo na 1000, toso na Titanic, lai coqa na iceberg, mai dromu tu me yacova tiko mai nikua. 1000 e mate, e dua ga e bula, o Rosi. Sega ni kila vica tale na yabaki qai mate kina o Rose. O koya e tara e tolu ga na yabaki. Ia na Noah's Ark, e 120 na yabaki. E walu na tamata e bula. Vica vata na udolu na manumanu vuka, ko e qasi, ko e dolo, e bula. Sega ni dua e mate. Mate ga o ira na tui tuba. Ia nikua se kacikaci tiko ga o Noa, vodo. Vodo, tukuna vei koya tiko e yasamu, vodo. E via tolu na vula na kena nawa tu na waqa. 40 na siga, 40 na bogi na kena tau tu na uca. Tatadolodolo taucoko na veivanua kece e basika mai kina na wai. I lomalagi, vuravura. Luvu tu vuravura. Tolu na vula na kena nawa tu na waqa ya. Ya na kaukauwa ni Kalou. Tukuna vei koya tiko e yasamu, ya na kaukauwa ni Kalou. Emeni. Se davo tu ga qo na Titanic. Da raici Mosese. Kaukauwa ni Kalou ya. Veikau tu mai kina. Da raici iratou na le tolu na Iperiu. Sa tukuna vua ko Nepukanesa, ni sa uvu ga na biukila se davui, cuva kece vei na matakau. O ratou na tolu qo, o ratou duri tu ga. Tu cake taucoko, uvu tale. Era cuva kece na kena vo, duri tu ga o ratou na tolu. Sa katakata o Nepukanesa, o ratou na tolu qori, mai. Dou qai mai duri tu matanatou, dou kila vinaka sara ga, kemudou na kai vei. Dou kila vinaka sara ga ni sa uvu ga na davui, cuva kece. Cava dou sega ni via cuva kina? Tukuna o ratou, keitou na cuva ga vei na Kalou keitou qarava. Sega ni o iko. Levu na ka sa tu e vuravura nikua me kua ni vakacuva na ulumu. Ka sa tu ga na yaco ga. Baleta na iVola Tabu tukuna, it will become from bad to worse in these last days. We are living in the last days. Tukuna vei koya tiko e yasamu, eda bula tiko ena vakataotioti ni gauna. Ka kece sa yaco tiko qo e sa tukuna tiko mai na iVola Tabu. Emeni. Rogoca qo. Vakavitu tiko na katakata. Curu i loma e tolu, o ratou, three enter, four appeared inside, and three came out again. Na gauna cava a basika kina na Kalou? Kalou a sega ni basika na gauna ratou duri tu kina i tuba. Kalou a sega ni basika na ratou mai duri e mata i Nepukanesa. Na Kalou a sega ni basika na gauna ratou taubale tiko kina i loma. Na gauna cava a basika kina na Kalou? Na gauna ratou sotava kina na dredre, na kama. Ya na vuna ko tukuna na iVola Tabu, he is the present help in times of trouble. Koya na nodaru idrodro. Kemuni na veiwatini nikua, Kalou e kila na ka drau lako curuma tiko. Vica na veiwatini e dabe tiko nikua, kemudrau mai dabe wale tu ga baleta ni drau lako mai lotu. I vale drau duidui tu. Au via kaya nikua, nikua na kaukauwa ni Kalou na semati kemudrau, na kauti kemudrau tale, levu ni vica vata tale na yabaki tale mai qo. Cauravou, na gone yalewa, rogoca vinaka. You need the power of God. Taniela, dina ni sa veisau na degree, koya se cuva ga vei Jisu, koya se masu ga. Vica vata na laione tu mai loma ya. Veisau na degree. Taubale ni loma o Taniela. Sotavi iratou na laione. Mataka lailai, cici mai na tui me kaci, tukuna vaqo o Taniela, na Kalou au qarava e sogota na gusu ni laione. Kila na Kalou ga ena iko qarava tiko, na Kalou daru qarava. Ena sogota kece na veigusu kece e dau kaseti iko, dau rukaki iko. Taniela, lako bula i loma, a lesu bula tale mai tuba. Da raica levu na ka, Tevita. Da raici Ilaija, Ilaisa. Ilaisa ya, se ra takau tiko me ra tara vale, qai dua vei iratou na prophets, na minor prophets, qai lutu nona matau, qai tukuna o koya, isa, o yau a kerea mai ya. Qai vaqo o Ilaisa, i vei na vanua lutu kina, vakaraitaka mai. Musuka o koya dua na taba ni kau, qai viritaka. Kila na nona viritaka tiko na taba ni kau ya, ena kau ka colata o Jisu. The axe float. The axe head float. Ni viritaka vaqo na kau, a qai vude. Ya na vude o kaitu, sa nawa na kau kamea. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Ka kece saga tiko na tevoro qori me sogoti iko qase, iko na, au via declare nikua, au via vakatusa dua na ka vei kemuni kece na vakabisinisi, rogoca vinaka. Ni bera ni cava na vula oqo, dua na ka na cakava na Kalou. So na ka iko na, so na connection iko saga tiko, sa na tatadolodolo ga mai ni oti 24 hours. Expect-taka. Sega ni dua na ka e dredre vua na kaukauwa ya, se kaukauwa tiko ga nikua. Emeni. Vakasau tale mada vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Haleluya. O, vinaka Jisu. Da raica na gauna nei Jisu. Na gauna lako mai ya na Vola Tabu Makawa. Na Vola Tabu Vou. Da qai lako mai na Vola Tabu Vou. E wase vakarua na vanua e basika na kaukauwa ni Kalou. Dua, na gauna ga nei Jisu. Tolu vakacaca na yabaki ya. Tolu veimama na yabaki na nona veiqaravi tu vata kei iratou na tisaipeli. O Jisu sara ga cakacaka mana tu. Perform-taka tu o koya na miracle, signs and wonders. Cakava kei tu o koya. Duru na lokiloki, rai na mataboko. Ka kece, cakacaka mana. Because he was God 100% in a body. Sa qai tukuna o koya na Joni, tukuna o koya, au sa tukuna vei kemudou na veika e dina, tukuna o koya na Joni 16, tukuna o koya, oqo ga na nomudou vinaka kina. O yau, e yaga vei au meu lako, kevaka au sega ni lako, na Dauniveivuke ena sega ni lako mai vei kemudou. Ni kevaka au sa lako, au sa na talai koya mai vei kemudou. Ya na vuna da vakanananu, da vakavakarau tiko qo ena macawa ni Penitiko. Emeni. Cakacaka o Jisu. Ke vaqo o Jisu, dou lako, dou lai wawa me yacova ni lako mai na ka sa yalataka. Meda kila tiko nikua, turaga kei na marama, na kaukauwa ya sa sereka tu na Kalou nikua vei keda mai vua na Yalo Tabu. Sa sereka tu na Kalou. Kena ibalebale, sega ni yaga tale mo lako i Ijipita se lako i vei mo lai vaqara kaukauwa. Ko cakava tu qo so na veimatalotu. Na kaukauwa ya sa sereka oti mai na Kalou mai vua na Yalo Tabu. Emeni. Tukuna vaqo o koya, na Cakacaka na kena wase 1, tikina e 8, wati qo: Ia dou na rawata na cava? Na kaukauwa, ni sa lako mai vei kemudou na cava? Na Yalo Tabu. Na Cakacaka na kena wase 2, 1 ki na 4, tikina e 1 vaqo: Ni sa qai yaco dina mai na siga ni Penitiko, o ira kece oqo era sa tiko lomavata ka yalovata ena dua ga na yasana. Tikina e 4 qai vaqo: Era sa cava? Era sa vakasinaiti kece ga ena Yalo Tabu. Ka me daru kila tiko nikua na veiwekani, na Kalou oqo naba dua, o koya e se bera vakadua ni se vosa lasu. Dua tale, o koya e se bera vakadua ni se veisau. Kalou oqo, o koya e se bera vakadua dua na ka se dredre vua. Dua tale oqo, o Kalou o koya sa yalataka, o koya na sega ni biuti keda se laivi keda. O koya na Kalou i Eparama, Kalou i Aisake, Kalou i Jekope. Na noda Kalou tiko ga nikua ka tawamudu. Na Kalou daru qarava e se bera vakadua ni veisau. Na Kalou tale ga oqo, o koya e sega ni tamata me dau vosa lasu. Ke sa bibi vei Jisu na Yalo Tabu ni Kalou. Kena ibalebale, kedaru na qaravi Jisu, sega ni dodonu sara kedaru mo daru vakasinaiti ena Yalo Tabu. Emeni. Praise the Lord, e? Da reta na mada na slide kadua. Ke o gadreva mo raica na ka vakadinadinataka na kaukauwa ni Kalou ki na nomu bula, nomu vale kei na veiqaravi, naba dua oqo. Mo cava? Mo vakasinaiti iko ena Yalo Tabu ena veisiga. Cakacaka na kena wase 2 tikina e 4 vaqo. Era sa vakasinaiti kece ga ena cava? Na Yalo Tabu. Emeni. Kena ibalebale o kedaru turaga na marama, na gauna daru sa curu mai kina na loma ni matanitu ni Kalou, daru sa mai lewena na CMF ena World Harvest Centre, e sega wale ga ya, e dodonu mo vakasinaiti tiko ena Yalo Tabu. Tukuna vei koya dabe tiko e yasamu, vakasinaiti ena Yalo Tabu. Efeso na kena wase 5 18, dou kakua ni mateni ena waini, ni sa ia kina na ka vakasisila. Dou vakasinaiti ga ena yalo i kaya. Yalo i boso. Yalo i nomadia. Tukuna vaqo, dou vakasinaiti ga ena cava? Yalo Tabu. Baleta ya na Yalo Tabu ya sa yalataka tu o Jisu. It is for your own good that I go. Baleta na cava? Na Vola Tabu Makawa, na Kalou e digitaka na tamata me vosa kina, me vakayagataka. Na Vola Tabu Vou, Jisu sara ga a cakacaka tiko, baleta o koya na Kalou. Ena vuna tukuna o Jisu, vinaka cake meu lako. Me na qai lako mai o koya, o koya sega ni dua na nona body, o iko sara ga na nona body. Koya sega ni dua na vanua na mai curu kina, koya na mai curu sara ga vei keda. Ena vuna tukuna na kena Korinica, dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou. Vuki mada vei koya e dabe mai yasamu, tukuna vua, bula vinaka vale ni Kalou. Sega, sega, tukuna vakavinaka vua, vakaraici koya vinaka sara ga. Bula vinaka. Na vuna me daru kila tiko oqo, na imatai ni Korinica 2, e tukuna tiko vaqo, tikina e 14 kei na 15, vaka tiko oqo. Ni tamata vakayago sa cava? Dou kila? Tamata vakayago sa ka lialia vua na ka vakayalo ni Kalou. Ia na tikina e 14, 15 qai vaka tiko oqo, ia tamata vakayalo sa cava? Sa kila na ka kece ga, dua na kena vakadewa vaqo, na tamata vakayalo, e sa matata vua na ka kece ga. O sa na qai kila na cava na vinaka, na cava na ca, na cava na vakayalo, na cava na vakayago, na cava na tevoro, na cava na vakalou, na cava na ivalavala ca, na cava na valavala vinaka, na cava na valavala dodonu, na cava na valavala, na ka kece vakalou. Emeni. Loma ni tolu mada ga na sekodi, vakasamataka mada nomu, vakaraica mada nomu bula. So na ivalavala iko bulataka tiko e cava, e rokataka tiko mai na valavala vinaka se valavala ca. Emeni. Mataka nikua gole mai Nadawa. Sa rogo toka na veicudruvi sa lako tiko gaunisala vei keitou. Lako. Sa rai tu ena radini, sa raica tu o koya na sa caka tu na veivacu matai ni vale vei keitou. Lako tu na veivacu. Au raici radini sa tekivu masu o koya, Turaga, au sa vakacala na yalo ni mateni. Au lako mai, sa, raica au ga meu curu i tuba, au curu ga i tuba, au tukuna. Au lako ga lai duri tuba mai matana ni porch. A rai moka. Eratou veivacu ga, eratou lai veivacu, vuke moka. Io, talatala, rai tu mai. Eratou. Io, talatala sa duri tu qori, au duri ga ena porch. Mo vakaraica mai, au tomani ratou na kai Idia, era sa ra vakaraica, sa ra veivacu. Tou curu ga sa tou sa lako tu na veivacu. A rai mada na gone. Na talatala. Io, dou yadra, dou yadra boys, ratou. Talatala, yadra. Vakasamataka yani, tu na kateni bia e bati ni gaunisala, ka kece, gone ni veivacu, lutu na ivava. Sa ratou lako ya, ra lesu mai, ra qai mai. Au vaqo, tomika taucoko na benu kece qori, tomika. Ra tomitomi ra sa qai lako. A qai lesu mai dua na nau sa qai talatala, vosota ni ratou veivacu tu kei na gone. Dou raica, dou rogoca vinaka, nikua na Siga Tabu. Kemudou na kai Viti, kemudou sega ni mai kai Idia se kai loma. Nikua na Siga Tabu. Dou lai lotu. Talatala, au lotu kai Viti. Au sega ni kila qori, lai lotu ga. Ena yali sega vakadua ni yali. Baleta cava? Era na ka vakayalo, ka vakayago a ka lialia vua. Kevaka iko sa soli bula oti, oti au qai lai vakatara tale tiko vaka vei au. Me dua tale na veimasulaki me caka. Baleta sa dodonu me qai vaka mai qo e dua vei iko, iko sa, naka, au sa lotu. Kua ni tukuna au sa lotu. Tukuna au sa soli bula vei Jisu. O ratou lako mai o ratou na veitacini, o ratou tarogi au, keitou family gathering. Sa ratou raici au, au gunu kofi tiko ga, o ratou gunu yaqona tiko ni vale, o ratou tarogi au. Ei, big bro, na cava iko sega ni gunu yaqona tiko vata kei iratou kece ya? Au vuki sara, au ucia ga na Kalou au qarava. Baleta au a buli, au ucia na Kalou. Ke dou kana tavako na Kalou, au qai kana tavako. Ke dou gunu na Kalou, au qai dou gunu. Ke lewa na Kalou mo kana tavako, a vukica cake na ucuqu me vaqo i cake. Me kuvukuvu. Ke sega, vakadabera dua na mafulai kei suqu qo. Na leqa ni ucuqu e lako sobu tu ga. Kaila, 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 kaila. Au a vaya dua na gauna. Au a padi, au a lialia tu na bula ya. Na gauna au sa mai kila kina na dina. Na kaukauwa ni Kalou qai veisautaka e dua na drug addict to become a pastor and a missionary today. Sega ni dua na ka dredre vua na Kalou. Baleta na Kalou ya ko sa sovaraka oti tu mai na nona kaukauwa. Keda meda sucu vou. Tukuna vei koya e masamu, mo sucu vou. Mo ciqoma na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ya na vuna ni se bera ni cava na lotu nikua, au na kaciva, na solia dua na opportunity. Me rau na mai veiwekani kei na Kalou, baleta me rau na vakasinaiti ena Yalo Tabu. Me rau na lako vata kei na kaukauwa ni Kalou e tiko mai vua na. Mo liutaki mai na Yalo Tabu. Mo toso kei na Yalo Tabu. Mo talairawarawa ki na domo ni Yalo Tabu. Ke sa vakasinaiti o Jisu, na Luke 4. Tukuna vaqo na Luke 4, a sa vakasinaiti. Tukuna, ia ni sa sinai ko Jisu ena Yalo Tabu. O Jisu qo. Tukuna vaqo na Luke na kena wase 4, tikina e 1 vaqo. Ia ni sa sinai ko Jisu ena Yalo Tabu. O koya e sega wale ga ni vakasinaiti, koya cava? E sinai. Ko wale ga ni o sinai, Turaga vinaka vakalevu. O haleluya, Turaga vinaka vakalevu. Sega. Mo sinai sara ga. Mo yavavala sara, mo vakila sara ga ni sa sinai na ketemu na kana toa, kana DMC, na ka kece ya. Mo duri vaqo, sinai sara ketemu. Me va sara ga, Turaga. Mo qai lako tu vaqo, sa vakila ni o dreta vakadua tu na lomalagi. Ni siro sobu mai o Tevita ya, e dreti lomalagi sara tu ga mai. Qai tomika o koya, ni gauna e tomika kina vua, e curu kece vua na kaukauwa ya, qai tara na vatu, na ordinary stone. Sa wiri ga qai vukataka. Haleluya. E dua ga na vatu vakadavori Koliaci. Emeni. Lako mai o Ilaisa qai tukuna, na cava tiko mai vale, tukuna o koya na marama. E dua ga na weiwei lailai, e dua ga na falawa lailai, na lako wale ga qo, au tomika ga e vica na kau lalai, au lako lai vakasavai lai vavia ga ena otioti ni madrai, keirau kana vakaveitinani, keirau wawa mate. Vaqo o Ilaisa, raica. Lako mada, lai cakava mada mai dua na madrai, dua na keke. Kauta vata mai kei na bilo wai. Rau talairawarawa na veitinani, buli na keke, ka taucoko, soli vua, dabe na tamata ni Kalou. Na gauna ga e oti kina, cici o gone valenikuro, sa kaila mai o gone valenikuro, nanuma o tinana de sa caroba o gone. Gone, cici mai kina o gone, qai tukuna o koya, na waiwai sa vuabale, na falawa sa vuabale. Na gauna oqo, na gauna ni Yalo Tabu, ni via vakayagataka na Kalou me basika na nona kaukauwa, ko na vakayagataka ga na ka tiko qori vei iko. Ko na sega ni via vakayagataka na ka e sega vei iko. Kalou tarogi Mosese, Mosese, na cava o vinakata? Turaga, na Wasa Damudamu, tolu vakacaca na milioni, 600 na, o Fero vata kei na nona mataivalu, lako tiko mai qo. Na cava mo cakava? Vaqo na Kalou. Na cava tiko qori ligamu? Tukuna o Mosese, dua ga na kau e dau vukei au tu meu taubale. Lave, Mosese, lave! Gone e lave kina vaqo, e levu tale na surprise nei Mosese. Ni sa raica ko sa tadola na wai, qai tukuna vaqo, they walk on dry ground. It is my prayer. Ena dolava na Kalou na matamu vakayalo nikua, ni bera ni cava na lotu, o sa na raica na breakthrough, na tata seresere. Vei kemuni na cakacaka, na promotion. Hallelujah. Au dau tukuna vakalevu vaqo, ni promote na tamata, e promote na itutu, sega ni promote na kemu isau. Au sa vakatusa nikua, ena promote na kemu isau, ni bera ni promote na nomu itutu. Tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, vakasinaiti wale tu ga ena Yalo Tabu. Dua na veilumuti au vakila tiko sa tekivu drodro nikua. Ko ni lako, ko ni biuta na valenilotu qo before receiving that today. Sa voleka ni mai cava. Kena karua, mo bula tiko ena vosa ni Kalou. Wilika ka tugana na vosa ni Kalou. Tukuna vaqo na daunisame 119:11. Au sa tugana oti na nomuni vosa ki na lomaqu, meu kakua kina ni cala. Tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, bula tiko ena vosa ni Kalou. Wilika, vakabauta, bulataka na vosa ni Kalou. Veisiga, mo kania tiko, ke o sa kana vakatolu, vakava ena dua na siga, me bula kina na yagomu, sega ni ca ya, na yalomu tale ga e gadreva me kana, turaga kei na marama. Sega tale ni dua na qualified food for your spirit. Qo. Qo. Ke o vinakata me lumuti iko na Kalou, me tasoro na Kalou na veilumuti kei na kaukauwa ni Kalou. Qo. Sega tale ni dua tale na kakana rawa ni vakabula na yalomu, vosa ga ni Kalou. Ena vuna levu vei keda da cala tiko na mata ni Kalou. Baleta na cava? Sa tukuni vakalevu na social media. Sa tukuni vakalevu na leqa ni vakarisi. A tukuni vakalevu na leqa ni ratou na ovisa ya, ratou na mataivalu ya. O, e tuku tu ga na mata qo. Emeni. Qai dabe ga vaqo. Hi, sa cici na kisi ni ika. Se me veni tekivu na lotu mosimosi, sa tekivu. Aleluya. Emeni. Da masulaka mada na ka, sa dua na ka sara ga na levu ni drug sa lako tu qo. Au dau tukuna vei iratou na zone, e sega ni levu na drugs. E levu tu ga na Kalou. Sega ni kaukauwa na drugs, e kaukauwa tu ga na Kalou. Dua na cauravou a mateni tiko na mataka nikua. Keitou sa wawa tiko, sa lako mai, italatala, mo lai lotu i vei? World Harvest Centre, lako yani kina. Sa donu. A cema toloka. E mai taro wale ga, lai lotu i vei, oti a sa donu. A lave sara o koya na nona kateni bia sa lako sara. Amen. Baleta na cava? E laurai tiko vei iko. Nomu vale ni cakacaka. Vakacava mada ra raici iko tiko mai o ratou mai vale ni cakacaka? O Viti nikua sa sega na excuse o Viti. 900 vakacaca na udolu na tamata tu qo i Viti, era sa kilai Jisu. Era mada ga na wekada na Idia, na Musulomani, da qai dabe ga vaqo. Yeah, Jesus is good, eh? Sa lai tukuna tale vei iko, God bless you. Sauma yani nomu taxi fare. E vica driver? $7, okay. Thank you. Nona tukuna, God bless you. Sa ra lai kila tale, o Viti sa sega na excuse. Era sa rogoci Jisu. Na kona vavake i Viti qo, 14 na yasana. E dua na ka e select tiko vei keda na kilai Jisu, meda vakadinadinataki Jisu. Meda vakaraitaki Jisu. Ena sega ni rawa ni vakadinadinataki Jisu kevaka e sega ni vakasinaiti. Sega tale ga ni o bula tiko ena Yalo Tabu. Vakatusa tiko na vosa ni Kalou. Baleta na cava? 130, ni sa vunautaki na nomuni vosa, sa qai rarama mai. Vunautaka e yalomu. Vunautaka vei iko, duri vaqo mai na lilo qai vunautaka. O iko na tamata totoka, o iko na kalougata. Rogoca vinaka qo, na Jiova ko vuravura, kena vei, vosa vua, vosa tiko vei iko. Emeni. Keitou dau lululu na zone, dau tukuna, God bless you. Sega, au sa sega ni qai tukuna, God bless you. Au lulu vaqo vei ira, God bless us. E vakalougatataki iko tale tu ga na Kalou, se vei? Vakasinaiti ena Yalo Tabu. Bula tiko ena vosa ni kesa, tukuna vaqo na Josua. E kena wase e 1, tikina e 8. A ivola i vunau oqo me kakua ni yali mai na gusumu. Me kakua ni yali mai na gusumu. Kena ibalebale, mo vosataka tiko. Emeni. Qai dabe vaqo na nomuni basi mo lai cakacaka, nomu masu vinaka tu mai. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu. Ni o dabe ga vaqo ena basi, kila vinaka sara tu ga o draiva ni ko masu mai. Qai tabaka tale o koya na play na sere. Dua na turaga keirau dabe vata. Raici au ga, talatala. Qai rogo mai na sere, sa vasarauqa talatala. O qase, isa talatala, dua na ka e tarai au, e cava? E veicoqacoqa sara ga na yaloqu. Au vaqo, e veicoqacoqa vakacava? Tukuna o koya, noqu masu mai, au memorize tu mai, qai tali na sere qo, qo na sere sara ga au dau rogoca tu mai na gauna. Au sa qirita sara ga na lali, keirau lako tiko i Suva, au qirita sara ga na lali, keirau sobu tu i Nabua. Keirau sobu vinaka sara ga i Nabua, sa qai vaqo vei au qase. Talatala, daru qai lako vei? Rogoca. Nikua lako yani. Tu ga na vakalevu na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou ena qai rarama mai. Iko na sega ni tukuna, driver, off the video, off the radio. Iko na sega ni tukuna, rebuke, rebuke, rebuke. Iko na sega ni vaka tu ga. Iko sega ni bobo tu ga na matamu qai vaqo, rebuke, rebuke. E sega, o driver cakava tu na music. O iko ga control. Ena vuna na vua ni Yalo Tabu na self control. Amen. Tukuna vei koya tiko e yasamu, self control. Eda bula tu kei na vuravura, se vakaevei? E dina ga se lasu? Vakaemeni mada ke ko dau rogoca so na sere. A ivola ni vunau oqo me kakua ni yali mai na gusumu. Vakanananu kina na siga kei na bogi. Tukuna vaqo na, vakabauta ka cakava. Simple. Vakabauta ga ni ko sa bula, bula sara, lako, tereni sara, exercise. Kua ni davo tu ga, ena yaca i Jisu sa bula, ena yaca i Jisu sa bula, sa bula. Qo davo tu ga i vale, o sega ni tereni. Cakacakataka yani. Taubale yani. Amen. Dua na youth lako mai, talatala, sa bau dredre sara ga na vuli draiva. Lewa, ena qai soli ga vei iko na laiseni ke ko sa kila na draiva. Draiva tiko. Draiva tiko. Emeni. Iko cakava tiko. Practice taka tiko. Vakatusa tiko. Ni yaco na gauna o qai vodo na basi, sa sega ni galeta na daligamu, na yalomu, na ka sa rogo tu, iko sa na wele tu. Ena maroroi iko tu na veimaroroi ni Kalou. Kena ikatolu, mo vakabauta tiko na Kalou ena nona kaukauwa kei na nomu bula. Iperiu 11:6, ni sa sega na vakabauta, sa dredre sara na veivinakati. Ena sega ni vinakati iko na Kalou. O soli, o masu, o wili Vola Tabu, o mai lotu, o sega ni calata, o sokalou, e rai tu mai lomalagi, qai rai tu yani vaqo. O ka qo sega ni lagasere tu mai na vakabauta. Au lako tu qo, au lai soli, o soli tiko na vakabauta se sega? Ni o masu, o masu tiko na vakabauta ni Kalou qo, ko sa kila na ka iko gadreva ni bera ni o kerea yani. Kena ibalebale o qai mai masu, Turaga, noqu vodovodo, noqu ka qo, na Kalou sa kila tu, io, okay, au sa na sauma, ciqo ga mai, au na qai release yani. Emeni. A Roma 14:23, tikina ena kena ira sara, tukuna vaqo: Ka kece e caka e yavutaki ena vakabauta. Ke sega, eda okati me ivalavala. O iko okati sara ga, ke o masu, ke o lolo, ke o wili Vola Tabu, sokalou, o mai lotu, lako tiko mai na vakabauta. Ke sega, tukuna vaqo na Vola Tabu, o iko okati me ivalavala ca. Ke bale iko kabi sara ga vei iko, brand tiki sara ga mai lomalagi. Valavala ca ke o tawa vakabauta. Na lakolako ni vakabauta. Keitou tiko mai Philippines. Qai lako na dengue fever outbreak. Keitou kece i Palawan ya, na southeast of Philippines, i Palawan, vanua keitou veiqaravi kina. Ra mate vica vata na drau ena dengue fever. Na koronivuli rau vuli tu kina na luve i keirau. Qai curu sara mai na mate ya, e vica era mate. O noqu cauravou o Tevita, o David, se qo se cauravou lailai. Qai tauvi koya na dengue fever. E vica rau vuli vata, oti ga e rua na siga, sega na kana, sega na gunu, ra sa mate. Vavarau tiko mai na macawa ya na Moniti, sa sega ni vuli o David, sa raici Moradini, sa dua tani, sa lutu na yagona. O yau vakaitavi na Siga Tabu. Lolo tiko mai o yau vica na siga ya. Siga Tabu, mataka ni Siga Tabu, sa rogovaki mai ni sa mate e rua na nona friend mai koronivuli. Rua ga na siga rau sega ni kana, rau sega ni gunu, rau sa mate. O David e sega tu ni kana lima na siga. Sega ni gunu. Qai lave vaqo Radini, me qai laveti koya vaqo, sa karua ga ni lave tu e dua na sa mate. Au sa vakaisulu oti mai, vakarau tu dua na vunau totoka, lako mai au sa mai duri tu, au gole sara meu vorolaka yani me lai on noqu motopai, meu sa lako sa vaka mai qo Radini. Ta. Vakacava o David? Na gauna vaya e sega ni dua na kai Viti tale vanua keitou tiko kina. Au lako meu kerekere, rawa ni mai masi, dua na wai vakaviti o ni kila. Sega. Mai na 1.4 na milioni na lewe ni vanua i Palawana ya, keitou lewe va ga na kai Viti keitou veirai tiko. O yau ga, o Radini vata kei rau na gone. Sa vuki o David, sa yellow vakadua tu na gone i David. Siga au sa duri sara ga sa i David na damudamu sa tukuna. Sa sega ni qai masu. Sa vuki sa, Turaga, ke ni o kila ni o David e se tiko na kena inaki e dela ni vuravura oqo, meu rai tu ga oqo mo ni sa kauta. Kevaka e sega, I need the power of God. Masulaki koya ga au sa raici David sa sogota na matana. Sa tukuna vei Radini, ke qai yadra. Qai kauti koya, au sa lako. Sa ra wawa tu mai na lewe ni lotu. Vodo au na motopai. Au se varau dabe tiko mai liu, au sega ni kila ni ratou sa veikau mai loma ni valenilotu. Sa ratou mai dabe sara tu i muri. Vunau o yau, lako na vunau, katakata. Vunau, vunau, qai kina dala ga au sa rogoci David ni sa tagi. Sa tagi levu sara ga o David, tagi sara ga. Na tagi qai tagi mai au sa kila sara ga sa mate na luvequ. Au sa rai vaqo, sa ratou cici na qase, me ratou cici vaqo me lai raici Radini, me ratou taroga na tagi, but they know, era dua na tagi cakava mai o David ya sa. Au qai se vunau tu ga, au sa raici qase qo, sa laiva o David, sa cici vakaituba, au sa kila sa lako na luvequ. Noqu ulumatua sa lako. Sa voleka sara ga meu sa cava ga i ke noqu vunau, meu sa muri Radini. Sega. Vunau vinaka o yau, cava vinaka na vunau, masulaki, soli bula lelevu. Era lako mai, oti na lotu sara mai lululu vei au. Pastor, thank you so much. Thank you so much for your preaching. Thank you. Now we made a decision. Lako kece, sa lala mai lotu, au sa qai mai duri tu e wase noqu motopai. Au sa qai vakataroga tu, vakacava tu mada na scenario i vale nikua ni na yaco yani. Ena tagi mai o ratou na gone, tagi mai o Radini vata kei na gone yalewa ni sa vakacegu oti e Viti, se dua tani tale beka. E tauri au e 10 ga na miniti se 15 mo vodo mai noqu motopai i vale. Na Siga Tabu ya, e via 43 na miniti noqu vakamalua tu mai noqu motopai. Voleka mada ga niu sega ni draivataka rawa, baleta au sa kila noqu ulumatua sa mate. Lako mai. Gauna ga au kele yani kina noqu motopai, au sa vakarogoci vale sa vagagalu. Au sa raica e vica na nau ka ra lutu tiko, sa ra duri mai ke, sa ra duri tu mai vunimaqo, sa ra vararai mai, ya dua na sign ni sa mate e dua. Lako yani au sa lai duri. Au dola mada ga ni vaqo ni taubai, sa cici mai o David. Daddy! Jesus heal me. Daddy! Jesus heal me. Ya gona na kaukauwa ni Kalou, turaga kei na marama. Se bera vakadua ni veisau. Vakabauta tiko ga. Na mate qori na yali mai. Na ka qori na veisau mai. Na ka lalaga cumuta qori na karusa mai. Yalodina tiko ga. Talairawarawa tiko ga. Ta na Kalou qo se bera vakadua ni veisau. Na kere ratou na worship team, eratou gole cake mai. Ke o kila nikua ni o gadreva na kaukauwa ni Kalou, e dua na veilumuti sa yavala tu na siga levu nikua. Dua na veilumuti ni Kalou sa tiko na siga levu nikua. Ke o kila, au na sureti keda meda tu cake. Tu cake taucoko. Au sega ni kila na ka ko lako curuma tiko. Sa balavu tiko beka mai na mate ko tauvi iko tiko qori. Se dua na lalaga beka ko sa cumuta tiko qori. So beka na financial crisis e yaco tiko qori, rogoca. Ni o sa siro sobu mai, lako mai na vakabauta. Ni o yaco ga mai ra qo, o laveta na ligamu, ciqoma na Yalo Tabu me vakasinai tu na siga edaidai. Au na sega ni kaci, ke o kila ga ni o gadreva na Kalou, ni laga ga na sere qo. Biuta na vanua qori, lako mai. Ni o yaco ga mai ke, lave ligamu, sereki na domomu vua na Kalou, Turaga. Take it, Lord, take it. Baleta mo qai lesu nikua, o sa lesu ena sereki. Hallelujah. Yalo Tabu. Haleluya. Au gadrevi, au gadrevi kemuni. E veisiga kece ga. Liutaki au, Yalo Tabu. Yalo Tabu. Au gadrevi, au gadrevi. E veisiga. Liutaki au, meu sinai, meu sinai vakavale tu. E veisiga kece ga, Jisu. Yalo Tabu, Yalo Tabu ni Kalou. Au gadrevi kemuni, liutaki, meu sinai, meu sinai, vakavale tu. E veisiga kece ga, Turaga Yalo Tabu. Meu sinai, meu sinai, meu sinai. E veisiga, e veisiga kece ga, Jisu. Yalo Tabu, Yalo Tabu ni Kalou. Au gadrevi kemuni, liutaki. Haleluya, haleluya. E dua na veilumuti ni Kalou sa tiko vata kei keda nikua. Au vakila tiko ni sa veitalevi tiko na Kalou na mataka nikua. Au vinakati iko vata kei au mo daru ciqoma ga. Ciqoma ga na kaukauwa ni Kalou. Au na sureti, au na kerei iratou na talatala veivuke, ira na qase, me ra veitabaki ga mai, me release-taka ga na veilumuti vou, release-taka na kaukauwa ni Kalou. Haleluya, haleluya. Yes, Lord, yes, Lord. Oh, vinaka Jisu. Meu sinai. Oh, haleluya. Yeah. Woo. Yes, Lord. Hallelujah. Au gadrevi kemuni, liutaki. ka levu na cakava na Kalou ki na nomuni bula, nomuni vuvale. Na veilumuti e sa sereki tiko nikua, na ka levu sa na cakava na Kalou. Ni lesu nikua, ni lesu ena vakacegu, lesu nanamaki, vakabauta tiko na ka levu. Sa vakarautaka tiko na so na vei kemuni na Kalou ena promote-taka, ena dolava na veimata ni katuba. Overseas, sa tadola tiko mai, na Kalou sa na dolava. So vei kemuni oqo masulaka tiko beka na qele, na vale, rogoca, na veilumuti oqo e se bera vakadua ni sobu veisau. Haleluya. Kemuni kece na masulaki nikua, vei keda kece loma oqo. Laiva kece na ligamu. Laiva kece na ligada nikua. Vakamurimuri na declaration oqo. Qo na declaration. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Au sa vakabauta na vosa kece ni Kalou. Au rogoca nikua. Au sa vakatusa. Sa noqu taucoko na veivakalougatataki, na bulabula vinaka, na bula qaqa, na vuavuai, na vakayaco ka, na tubu, na toso. Ena yaca i Jisu, sa noqu taucoko na vosa ni yalayala e cavuti na iVola Tabu. Me noqu, noqu vuvale, noqu veisiga ni mataka, noqu kawa. Ena yaca i Jisu. Emeni. Ciqoma, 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 vakavinavinakataka na Kalou. Haleluya. Haleluya. Ke o dabe, ke o duri tale tiko ga na siga edaidai. Se bera beka dua na gauna mo vakatulewa mo ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. iVola Tabu e tukuna na keda e tamata ivalavala ca kece ga. The backslide. Rogoca. O Setani, o koya e cala ga vakadua, e Setani sara ga mai lomalagi. So he was not given another chance. Daru kalougata o kedaru ni mai mate o Jisu ena kauveilatai me rawa ni daru sereki. Ke o iko duri tiko nikua, sa malumalumu beka na nomu veiwekani kei na Kalou, na laga ga na sere oqo na sureti keda nikua. Ke o kila ni se bera ni solia na nomu bula vei Jisu, oqo tale ga na kaci ni gole mai, daru mai masu vata, daru liutaki iko dua na masu. Mo ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Mo qai lesu nikua, daru sa waqa vata. Da sa waqa vata kece. Da sa vakabulai taucoko ena siga edaidai. Ena sega ni vakabulai kedaru na yaca ni lotu se itutu. Nodaru veiwekani ga vata kei Jisu. Na laga na sere oqo, na sega ni balavu. Ke o kila ni o gadreva mo mai solia nomu bula vua na Kalou. Baleta na gauna ga ko solia kina nomu bula vua na Kalou, ciqoma na Yalo Tabu, na kaukauwa drau sa na lako vata nikua. Laga vei keda na sere oqo, ke o kila dodonu beka mo solia nomu bula vua na Kalou. Laga na sere oqo, ni gole mai. Au kaya io, io, Turaga, meu veisau. Au kaya io, da lako vei Jisu. Turaga, io, gadreva meu veisau. Au kaya io, au kaya io, io, Turaga, io, gadreva meu veisau. Siga Vakaraubuka, neitou taxi stand. E kena boso tiko e dua na talatala ni lotu vaKarisito. A lai pikitaki au mai vale. Keirau vodo ga sa tekivu veiwasei, sa taro sara o koya. This drug lord, Vakarisi. No, we pastors. Is he going to reach heaven or hell? Keda sega ni kila, au tukuna vua, see, I don't know what happened. I cannot say he went to hell. I cannot say he went to heaven, but all I know, God always give a chance, an opportunity. Ko na dau butako ya ni rau sa vakatu kei Jisu. Jisu a sega ni tarogi koya, iko sa lotu na siga cava, iko soli nomu tithes, iko lai lotu. Vaka ga qo na Turaga ya, Jisu, ke yaco mai nomuni gauna. He was giving a chance. Se bera ni cavuka na cegu, he was just allowing that moment. Se mission tiko ga na Kalou. E tukuna o Jisu, e daidai ga daru tiko mai Parataisi. Kalou solia tiko dua na chance nikua. Na laga tale na sere qo. Au sega ni vinakata me qai dua na ka yaco ke takoso mate nikua. Rawa ni o backslide sara tu ga. Rawa ni o lasa tiko i tuba. Na laga na sere qo. Sagai iko mai vei Jisu. Laga vei keda na sere qo. Otioti ni kaci qo. Mai vei Jisu. Au kaya io. Mai. Io. Mai vei Jisu. Turaga. Mai vei Jisu. Au kaya io. Au kaya io. Io, Turaga. Io. Gadreva meu veisau. Au kaya io. Au kaya io. Iko kila ga nomu bula nikua. Io, Turaga, meu veisau. Keimami vakaio. Au kaya io. Io, Turaga. Io, gadreva meu veisau. Au kaya io. Au kaya io. Io, Turaga, meu veisau. Au kaya io. Au kaya io. Haleluya, mai vei Jisu. Io, gadreva meu veisau. Vakasausautaka mada na Kalou na nodra bula kece sa duri tiko ena mata ni Kalou na mataka nikua. Vei kemuni kece na duri tiko ena mataka nikua, au vakavinavinaka ni rawa ni o cavuikalawa mai, biuta tu mai ira na nomu ilawalawa era tu qo, na lewe ni lotu, mo lako sobu mai na mata ni Kalou. Kalou, vei keda nikua, qo na vakatulewa kaukauwa, vakatulewa qaqa. Na jabeni, koya e sega ni dau vunitaka. Na jabeni, ko dau lako mai, Turaga, o yau qo. O yau qo, o iko na jabeni. O iko na jabeni nau. O iko na jabeni sister. O iko na jabeni na my brother na siga edaidai. Kerea mo masu vata kei au nikua. Keda kece qo da vakamurimuria na masu qo, da veitokoni mai vei ira sa tiko nikua. Qo na masu vei kemudou na duri tiko ena mataka nikua. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na noqu bula. Se vo tu na icegu ni bula, au se rawa ni rogoca na domomuni. Kemuni kila na noqu bula. Au sega ni cakacaka e dua na ka. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca, tamata druka. Ena nomuni serau, kerea mo ni vosoti au. Vosota noqu malumalumu. Ni sereki au, ni ciqomi au ena siga edaidai. Au sa sureti kemuni, Turaga Jisu, ni curu mai ki na noqu bula, ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula, ni bulia e lomaqu na tamata dina o ni gadreva mo ni vakayagataka ena vakataotioti ni gauna oqo. Au sa ciqomi kemuni na siga edaidai, Jisu na iVakabula. Turaga, vinaka saka vakalevu na nodra bula kece na duri tiko ena mataka nikua. Sa vakatulewa me ra gole mai, me ra mai duri ena matamuni serau nikua, na vakatutusa ra vakatutusa. Nikua era sa toki tani mai na mate ki na bula, na cudruvi ki na kalougata, na duka ki na savasava, na butobuto ki na rarama, ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga edaidai. Ni vakalougatataka na bula, Kalou na Yalo Tabu, ni veimaroroi, ni veiliutaki na bula ena siga edaidai. Ni tiko vata kei ira Turaga, ni sala vata kei ira na vanua ni kauti ira Turaga, kei na vanua ni gadreva me ra bula kina vakayalo, tubu cake kina vakayalo, ka me rawa tale ni ra dewadewa tale ni bula vei ira na gadreva tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na bula kece na lewe ni lotu era tiko rawa ena siga edaidai. Sa masu, vinaka vakalevu na nomuni vosa, ni na vakalougatataka, ni na vakararamataka na mata ni yalona me ra lesu nikua, na lesu na vakatulewa ena vakasinaiti ni Yalo Tabu, bula ena vosa ni Kalou, ka vakatalega kina me ra vakabauti kemuni tiko, ni kaukauwa tiko ga na nomuni kaukauwa ena siga edaidai. Vakalougatataka neimami bula vakayadudua, rokovi, laveti na yacamuni, Jisu na iVakabula. Dua tale mada na vakasavu vua na Kalou nikua. Kerea wale tiko ga, kemudou na tiko i liu oqo, kerea ni ri gole yani. Tucake tale mada na siga levu ni siga edaidai. Sa suka tiko vei keda na soqo ena mataka nikua. Da vakavinavinakataka mada na Kalou. Vakalougatataki keda tiko na Kalou. Kalougata tiko na nomuni macawa vinaka, na macawa ni mataka.